sembrerà al vonine al victor da sopnita finst vera eitt hva sem íþingir mér en svo Góða kvöldi og velkomin í helgistund í Lindakirkju. Við ætlum að eiga saman notalega stund og heyra frábæra tónlist og meðal annars í unglinga gospelkór Lindakirkju.
en við skulum hefja stundin að því að signa okkur og byggja saman. Segjum nafni Guðs föður, sonar og heilags anda. Amen. Drottinn, þakka ég fyrir að þú ert með okkur alla daga og allar stundir. Viltu mæta okkur í kvöld og opna augu okkar fyrir kærleika þínum. Við leggjum þessa stund í þínar hendur. Í Jesu nafni. Amen. Í fyrsta Jóhannesarbréfi segir Börn Guðs, sjáu hvílíkan kærleika faðirinn hefur auðsýnt okkur að við skulum kallast Guðs börn og það erum við. Amen. Thank you.
Unglingagospel kór Lindakirkju söngir áðan lagið Þú fullkomnar mig sem Sálna Sjóns mín gerði frækt á sínum tíma. Upphafsversin minna suma eftir leiðil á það þegar þau urðu fyrst ástfangin. Og það gott og vel. En það minnir mig meira á það þegar ég loksins opnaði hjarta mitt alveg fyrir Guði og sleppti tökunum. Þá var bara eins og tilveran fengið nýjan lit. Og það segir hér, það rofar til inn í mér og lífið tekur lit. Veit nú hvað gefur mig mest og tilverunni glit. Aldrei var sólin svo skær, en ég fugla fegur í hljóð. Mér finnst ég skilja í dag öll heimsins ástarljóð. Ég tók betur eftir náttúrunni og sköpuninni. Esjan sem blasti við mér allan botna þegar ég fór í skólan, hún varð allt í hennu miklu stærri og meiri og mér fannst eins og ég væri að sjá hana í fyrsta sinn. Og þetta er ekkert ósipa því að verða ástfangin þegar maður svífur á bleiku skýi. Og svo segir við í laginu, þú fullkomnar mig, ég finn að ég annar en ég var, eða önnur. Þú ert við spurnum mínum loka svar, Liftur mér upp, lýsir mér leið, ég vegsama þig og vonir mínar bind ég aðeins þér, í blíðu jafn sem stríðu, fylgdu mér, í huga og hér, ævinar skeið. Og við getum lesið þetta eða hlusta á lagið eins og ástarbréf til Guðs. En það er eins og með samband okkar við Guð og ástarsambandið eða vináttusambandið. Við þurfum að leggja rækt við það. Til þess að hjónaband blómstri þarf parið að taka frá tíma fyrir hvort annað. Og það er eins með vináttuna. Hún fjarar úti fólk heldur ekki sambandi. Og það sama á við trúna okkar. Við þurfum að taka frá tíma fyrir Guð. Ef til vill er eitthvað samband í okkar lífi sem við þurfum að leggja meiri rækt við. Og mér langar núna að byggja ykkur að huglega það. Hvaða samband þarf ég að leggja meiri rækt við? Og svo nýtum við þessa viku sem framundan til að gera eitthvað sérstakt til að það samband megi blómstra.
Við skulum biðja. Drottinn, takk fyrir að þú elskar okkur. Viltu fylla okkur á kærleika þínum og hjálpa okkur að leggja rækt við sambundin í lífu okkar. Og allar bænir okkar felum í bæni sem Jesús kendi og biðjum saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomið þitt ríki, verðið þinn vilji svo jörðu sem á himni, gef oss í dag vor daglegt brauð og fyrirgef oss voru skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldinautum. Eigi leið þú oss í fristni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin, að eilífu. Amen. Og þykki fríðar blessun. Fríður Guðs sem er æðri öllum skilningi, varðveiti hjörtu ykkar og hugsanir í Kristi Jesu. Amen. En nú fer að líða lokum hjá okkur og þar sem kórinn má ekki enn koma allir saman, þá ætlum við að ljúka þessu með því að sýna ykkur myndband sem að tekið upp fyrir nokkru við lagið Lead Me On eftir Áslu og Helgu Hálfdánardóttur. Thy name.